ngailutna le kajana salam kahin pen ahi. Tuni khoa kasei nom chu ahile, adang imacha jong ahipon. Social media aban teng le, ipi ham, kei hin thil khat kahin post in na. Hiche chungchanga chu sopi u le nao phabep hin kakoma asei chu Biren in sum ijat napeh ham. Biren hin sum ijat napeh ham, tia hi question nasatah a kibol ahi. Na, hiche chungchanga hi kalung chamkim louna ban teng le kalung chamkim louna hi tam mama jeng ahi. Ijeh inem tia le, kei channel hi news channel ahi. News channel a chu kanop a le Biren thu kasei ding, kanop le Korounganba thu kasei ding, kanop le kadeidei, any, kadeidei thu kasei ding ahi. Ahile i ati le chun comment dunga, Biren in sum ijat napeh ham. Biren sum ijat napeh a ama thu naseisah ham. Na. Hitobang thu kisei hi kagel a le hin, nommo phamo jong kasa lheh jengin, ipi ham tia le, khangtou domdom ute. Ijeh inem tia le hin, gal le tol lai hin, eimite, adeh sena eiho Kuki chate hi, gal neite ihiuve. Hitobang a hin, khat le khat hi kitroll pou hite. Kati dan chu, eimi pao hi jong hi, jat dang mi phabep jong um ahi. Kasei dinga chu, mi jong, mi tampi um ahi na. Tua nang thusei khel khat jeh le aban teng le, comment hoilou. Ipi ham tile Biren chu ama kichatna man hilou. Thingman a seilou, ama kakichat lou pi chu ken. Aman jong kei kicha pon teng ken jong ama kakicha poi. But ahinla, athusei khat chu aman Manipur sunga hi gal le tol hi, Meitei toh Kuki kikah hi imacha um tapoi. Pura ki peace time a ho thu asei hi. Aman asei chu hi a le hin Manipur sunga gal hin pan hi Burma a pat a hung illegal a hung valut ho aban teng le passport neilou, foreign ipi ipi ham neilou hana, hicho chungchang thu hi asei hi. Hichea kona chu ken neokhat ken hilchet a ken kapeh ahi. Ahile, sopi u le nao phabep hin comment in bol le Biren in sum ijat napeh ham. Kei a dinga vang angai hah tho na. Ipi ham tile in jong Imphal tolpi a ka in ka lou tampi kadalhah ahi. Thingman a sei dinga chu, a lakh man ahi tapoi, crore man ahi. Tua hi, chulanga hi nikho tha kilo a, hitia hi sum le pai kihol a, hinkho kimang ahi. Hiche chungchanga chu eijong thangtomna kinei jeh a chu, ipi kabol le phadem, ipi kabol le hin, Meitei ho chunga hin action kila thei dem, ipa hi chu. Ken ka focus chu ahinla. Kasei jong le, kalung hi anom thei poi. Hiche jouva, sopi u le nao vin, comment nan bol u. Inge comment nan bol u chu kakipah e na, kakipah mama jeng e. Support nei bol u. Eisei se ho chunga jong kakipah in, eisei pha ho chunga jong kakipah e. Ahinla, hitobang comment hoilou. Aban le, comment phalou ho hi bol pou te. Nahon nei support uvin khat. Na, ken jong kajo chana kagam le kanam a dinga ken jong pan kala ding ahi. Gasei dinga chu atheng man in sei jeng tang kate. Eiho Kuki YouTubers tampi i um u chan. Kuki YouTubers hi tampi i um u ahinla, Hindi pao a central government toh kihou a news sei hi koimacha um nailou hi. Amasapen kei kahi. Atua chu ka news sei hi nadei u ham, nadei lou u ham? Khat. Nadei lou a jongle comment in hin sei uvin na, kho kasa poi. Content chom kin kasem thei ahi. Na. Ahin comment hin bol pa hin. Phatechan sei hen na. Koin aseisah ham. Kahol nom nailou ahi. Thengsana sei lang. Khatvei jong ihung kigih e. Nathusei nangah lou a le, ipi ham, nakikaidoh ding. Hilou a le, hiche naneh ding, khuche naneh ding ti thu hi tamtah vei hi hung kisei ahi. Ahinlah ken, chu chu unnecessary a kagel poi, imacha kagel poi. Na. Tua chu nangin comment a hin sei na, ipi ham. Ipi ham tile ken live hi bol jong kabol lou hi, atheng bana sei lang. Live hi bol jong kabol nom lou, ipi ham phat ong jong kinei lou. Ahinlah isopi ho khat in hitia thu ahin sei chu kagel a le chun kalainat mama jing e. Ipi jeh a chu ken hoilai a ken Biren Singh koma sum kakila ama in hitia chu thu asei ham na. Chuvang hi a proof vang ken kangaichat hi. Thengsana sei jeng tang. A proof kangaichat hi na. Proof umlou a le kei kalungmo damlou dia hi. Koi any, koi ID hihen lang koi ipi na, ikhat jongle excuse kabol lou ti chu ken. Chi. Kamu ni ni lou vang chun phalou ti chu. Thengsana kasei chu. Kathohgimna le kum 2023 May date 3 nikho a kathoh gentheina pa chu katu kacha khang gei ahi, kalungthim a um jing kei ti chu. Kathi tokah a. Hiche bon chu ilungdam nailou a, kachan khompi, kajat nam mi khat in Biren Singh in sum ijat napeh a Biren Singh thu nasei ham. Na. Jong uicha, news kiti nahet lou a le, lekha nahet lou a le na, ana kidoh ta. News in ipi akoudoh ham. News kiti hi ipi ham. Nahet nom a le. Keiho news sei ho hi mingol kahi lou piu chu. News pung, apung jong kati tahih e. 10 minutes ho news seina dinga khu keiho in pungkal 10 lang kasuhlut na chu. Hoitah a kikhol soh kei. Hiche news kasei hi dih ham, dihlou ham, ipi ti ham, ahilou a le, hiche news kajah hi ipi ti ham. Hoitah thu hi kikhol toh soh kei a, aban teng le news kisei hi chu. Eima lunggel suhto meimei a news kisei hilou pi chu, sopi u le naote ho. Akoi koi kati poi na. Abon a ken kasei soh kei hi tuni vang hi. Kalung hi dam thei lou hi. Ipi ham tile Biren chunga jong kei hi kalung hi chamkim lou hi theng bana sei dinga chu. Ale hichu toh kilhoh a chu Biren in sum ijat napeh ham, Biren thu nasei. Na jong uicha nasei ham. Tuni ken na open challenge kabol nahi chu. Ka number nadei jongle online a tu le tu a live kabol chu kapeh thei nahi chu. A proof neipeh lou a le. Ana ve tang. Manipur sunga hinge. Nangin ipi number naman a, ipi number a kona chu YouTube nakihon ham na. Hiche vang chun Manipur sunga kholdoh ding tu le tu a hi umlou chu. Delhi langa jong um soh kei chu. Call center hi in adang dang a um soh kei chu. Kholmo umlou pi chu. Police a FIR jong kabol lai ding ahi chu. Chuti nakisei chen lou a le. Police a jong FIR nasatah a kahin bol ding chu. Ana ve tang. Nangho jong sandap bol a chu kei na che ding hilou pi chu. Abang kah teng le. Nampi Media channel kakihon pouva troll neibol uvin. Abang kah teng le. Kathusei ho pou, ipi pi ham nasei uve, nahetna nachih uva le chun, bol tauvin, jong san gol, kun nakham uvin. Nommo vang hin sei hih uvin lang na. Ka YouTube family ahin chukit le, ka ngailut. Ka chankhompi ka nam mipi te ho. Ipi ham tile thu hi val ahitai. Thu aval jeh a chu kei jong hichan gei a kei jong ka pao val kha ahi. Pao lou ding kati ahi na. Hichan gei a min troll eikibol, hichan gei a min thu asei a, kin Biren Singh koma chun nanu tia chu kin sum kakilah mong mong amo. Bro Sang, hiti ahi. Jingkah video, ipi tamo, nisim 21 a news kahin upload na chu, Biren Singh in aseina chu ahile, eimi Kuki toh Meitei kikah hi imacha, kilungnopmona ahilou le ipi ham aumpoi ati, aman thu ahin seipa chu kin neokhat explain kabol le, amahon aseina chu Biren Singh in sum ijat napeh ham, Biren Singh thu, Biren thu nasei ati a chu kin neokhat kalungcham kimlouna um jeh a chu a proof neipen tia chu kin kahin sei ahi e na, Heusang. Aban teng le ka video ho chu ana ve le chun na, hetan nate. Aban, Heoboisi. Hinge, adih e, nathusei chu adih na, na mihem chun mi khat chu apha lal pha teng le chun, ipi ham, thu tampi ahin seinom ji ahin, eiseiset jong hung tam ding, eidem jong hung tam ding, but ahivanga, hinge, eiho le eiho khat kidem ute, kiseisei ute, no problem, but ahivang, i melma khat in eikoma sum ahin pe di chu nang jong chu ga hisap tavang. Ka nam mipite hon. Meitei hon kei koma sum ahin pe a, kei thu sei u. Number one, kei thu hi, hiti hin, highlight a koi u, nangma channel a, ati ti chu, that is impossible, you know. But ahivanga chu, hiti a chu, thu kisei pa hi, nang hijongle chun.